Ibaji tanga kecha masü saka India lima nung election mapang lir. Tesem tesem nung election lir. Punjab lima nunga asenoki election indang angashia arur. Anungji India tesem kong state kongsa assembly election agir idakji Tsüngremi mulungba chuba yimsü tapu ajak ani süngzüka litsüsa, yimsü rishikangshi masüba chuba adokdakjang ta asenoki sarasademdi. Iba nung külemi kibongtem ajak nung ya yimra agi tonga lir. Covid ta meshitet, Omicron ta meshitet, saka yimra ima tongra mali ya. Saka ji makoktsü sabo masü. Koka dang, aji Tsüngrem taoji lir. Saka Tsüngremi item ajak nung ya asenok kümzükang ta sarasademdi. Külemi dang shilem agi sarasademdi. Kotak nung aliba tiyanglur Tsüngrem, anogo tulu asoshi maneni nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Pu ateper na onok ajung lidang lir. Ne ain nung, ne tashi nung onok taküm alir. India tesem balala nung assembly election lir. Punjab lima nunga aliba angashiogo. Ano koba state nungsa lir. O Tsüngrem, yimsü tapu ajak meyoktepa aliba lima ka lir. Yimsütem ajak külemi sülepsütepa litettsüsa, yimsü rishikangshi masüba, yimsü anema menokdakba, iba sorkar onok nem moajang. O Kibuba, nai mulungba yimliji nai agütsür. Kobi ka Christiantem rishikangshitsü, kobi ka tepsettsü, Tsüngrem ne taochi agüjangma. Alima kongsa ano persecution nung lir. Pastortem samaba, Tsüngrem kuli sürtem samaba, nedak amangba yong rishikangshi ajuruba osangtem angashir. Ne tesünep parnok den liang, parnok nem ne tekümzükba agüjang. Temang tanela ajak na sentsüwangshi asoshi na tenzüktsüsa kümzüka adokjang. Yisu Khrista tenüng nung tiyanglur Tsüngrem sarasademer, nai mulungba melangsang. Amen. Tanü asen pastor aser music director aser mission director, parnok ajak fellowship balala nung jembidagi asenok sarasadem dang bilemdi. Tekülemi koi ka arogo, Kibuba Yisu Khrista tenüng nung ajak pela agizükba metetdaktsür, külemi longjemer pa külemba ajanga, alima nung aser kotak nung Tsüngrem sentsüwangshidaktsür. Asenoki iba tekülem tezüka, ken number 30 atentsü, ken number 30, Sangang Sangang. Choir master-i anir iba ken ya atentsü. Külemi dang nokdakdi. Sangang, sangang, Yisu asen kümtetdakba, sangdong angka, tesüngmangtsü meyong, sentsüwangshi, nungba tamarenba chuba, pa temeshi, nung atem tulusa, pai aneptsü, sanüker Aser tajung ama pai pa teko nung parnok ajunger. Sangmang sangmang pa tamaren indang shia, tatem makai tepela kentena. Sangmang sangmang Yisu asen kümtetdakba, kechiyongba asen melen asü, pa asen nung aser asen tekümtet lir, kangki nunga süsa nai külema. Asen menen abensang tenüngsanga, tesüngmangtsü masadang temeim. Sangmang sangmang pa tamaren indang shia, tatem makai tepela kentena. Sangmang sangmang Yisu asen kümtetdakba, kotakeri Hosana atener. Kümtetdakba tatem makai yimsü aser korang semjang pa teti chubatsü. Takokba nung Khrista ano arutsü, aimtet tushi Kibuba meyongsa. Sangmang sangmang pa tamaren indang shia, tatem makai tepela kentena. Iba tekülem nung, Tsüngrem dang leniba meshia sarasademtsü asoshi, yangi Dr. Samuel, Deacon pai sarasademtsü. Sarasademdi. Anüng aser alima ajak yanglusang ozü madak kümtetdakba Kibur taküm Tsüngrem, onoki ne tenüng asanger, onoki kodang nesang tushi ajak nenem agütsür. Kechiyong putu ajak nung na ozü aküm. Na takoksang Tsüngrem, na tulusang Tsüngrem. Aser iba yongji tanüba na tasü madak taonger shia aruba anogo tulu, na külemtsüsa nai onok nem iba maongka tulu agütsü nung, onoki nenem tenüngsang aser tushi tulu agütsür. Iba den külemi, iba 2022 küm, Deobar tibuba tashi, ne chirtem, nai onok takok ma nung, anema liba ma nung, temoatsü ma nung, nai ani aru nung, ya asoshia onoki maneni dang nenem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Ano, anüng aliba anogotem, aser hoptatem, itatem, onoki jaja yonga aodang, O Kibuba Tsüngrem, onoki na nungi tanükba leniba taochi mishiogo. Kechiyong, na meteni onoki mera ka dang aotsü makok. Na meteni onoki second ka dang alitsü makok. Ajak ya na nunga kio. Anungji Kibuba Tsüngrem, na taochi ma nung nai ania mano, onok meketa, wara lendong, mepep mesü, tamakok lendong, jendia kidang maketbang alirko. Anungji Kibuba Tsüngrem, ne chirtem, na taochi ma nung aniang ni ta sarasademer. Na ozü tematiba jenokdak, na ozü mitsa, aser onoki ne dak amanger. Aser ne dak amangerbo, ne tashikang kübok, nai awa pa nüka anitsü ta nai nangzüka lir asünung. O Kibuba Tsüngrem, onoki ne dak chirnoker, ne dak amangerko, anungji yangi mena aliba ne chirtem, ne taochi manung, ne tashikang kübok aoba pangnüka iba küm peyong aniang mano ta tanükba leniba meshia sarasademer. Tanep yangi ne chirtem, onok iba mai pelateba, ne tenla kidangi aitaki na külemtsüsa nai maongka moajaka. O ne chirtem aika dang na nungi taochi akina lirko. Tanep ne arogoi, parnok asoshi, ne taochi meshitsür, ne taochi tejak parnok tsütsü shijang, ne taochi tenrong parnok tsütsü tenjang ni ta onoki mepia sarasademtsür. Ano ne chirtem kecha kibong aika nung, na nungi imli bilem akina lirko. O Kibuba Tsüngrem, ne imli bilem mulungjang sala, parnok nem ne imli bilem agüjang ni ta ne arogoi sarasademtsür. Ano kecha kibong aika nung, mangiba tia nung, takoksa aser timtem khuret balala agi tonger lirko. O Kibuba Tsüngrem, parnok nunga ne tasenep, ne taochi agüjang ni ta ne arogoi sarasademtsür. Kibuba, tanep yangi ne chirtem koinaka na külemtsü asoshi aita mena lir. Onok mulungjang kishi nai lapokjang. Kima imdong shisatsü onok dak nung agi nai akinjang. Na tanelatemshi alung aser onok nai sengja, nai semdanga moajang ta sarasademer. Iba mapang nung agi tenzüka, onoki yimya balala nung na külemdang, O Kibuba Tsüngrem, na onok den tenang ni, aser na temoatsü maküplokjang ni ta maneni dang onoki sarasademer. Talisaka yangi ne sanüker shibai iba tekülem bendanga agitsüba lir, nai pa temaba nung nai ajungketa nai amshiang. Aser pa taküm ajanga onok tesenteper purtem ajak tajangzük temoatsü ngura aotsü nai onok semdangang ta. Iba mapang nung agi tenzüker, iba tekülem matem tashi, ne ket nung dang bendanga yuja, temoatsü takokba leniba teyari meshia sarasademer. Saka item ajak nung nai kodasa mulunger, yamaji dang sang. Amen. Tang iba mapang nung, ter shilem aser temoatsü telatem bendeba Tsüngrem nung tenüngsang agütsüba mapang shagitsü. Külemi noktaker Tsüngrem sangang pai moatsür tendi. Tsüngrem sangang pai moatsür, nisung ajaki pa sangang, koda keri aba sangang. Asen prongla tenüng sangang. Amen. Laishiba ka züngdi. Johan tapu 15. Iba dang külemi, Tenüngsang Ken 80, tukong 8 ta nungi 2 jagi teta züngtsü. Anungji, kakan kakan ta ni tatsütsü azüngtsü, Tenüngsang Ken 80, tukong 8 nungji tatsüka züngba di. Egypt nungi nai tsükmenatsü zü ka bener adok, nai kintem aridok aser aji atem. Iba asoshi nai ali tusa, aser aji tera yanga ayi, aser alima asüng. Iba aküm agi tenemtem nembang, aser iba kongsangtemji Tsüngremer sidar dong ama liasü. Ano Johan tapu 15 ja kasa tsükmenatsü zü indang dang lir. Tukong 1 nungi tatsüka zünger. Ni chichiba tsükmenatsü zü aser alu ayimsangji kübo, kü dak tangloka aliba koba kongsangsa süngjang medang lir pai aji leptoker, aser koba kongsangisa süngjang dangtir taliadangtsü asoshi pai aji jemteta merüktettsür. Tsüngrem o azüngba ajanga asenok ajak moajangma. Ken kaket nungi langzütepa azüngba nungji tapak punguji lapokang. Tapak pungu, Kibubar temeshitela agi ta asüba ya. Ni mezüngji züngdi, nenoki tanabubaji ta züngang. Tapak pungu, Kibuba kidangi asenoki odi ta ashidang ni pela liasü. O Jerusalem, ne süngembong kübok, onok tetsüng noktaka lir. Ne kidang alirtem koda tepelatsü, parnoki na maneni asangtsü. Shir tashi ne dak ali, shir mulung nung Zion aoba lenmang nung lir, parnok tepelatsü. Ni Kibuba dang langka asüngdangogo, ni ibaji bushitsü. Oda kü arishi anogo tepiyong Kibuba kidang lia, Kibuba tebur ajungba reprangtsü, aser tenla kidang pa dang asüngdangtsü. Külemi züngdi tatemangji ni, kü tejak bushiang ta nai ashidang, kü mulungi ne dang ashi, O Kibuba, ni ne jak bushidi. Tsüngrem o azüngba ajanga, asenok ajak moajangma. Külemi noktaker ken ka adentsü, revival sheet nungi dang adentsü, ni zünga ashitsü. Meneng koa bener Yisui ajar, külemi noktaker den ni. Meneng koa bener Yisui ajar, ano na temenen nung alitsü nung, na temenen nung alitsü nung, pai aja dang nai dang maruner asü. Nai dang maruner asü, pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Dang temulung meyipang mapang mali. Nai ayimtenaka pai mangashitsü. Tanü Yisui ne taküm aginer, hi, shidakani. Asen arishi anogo matar. Nai honyimti nungji meliner asü. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Dang temulung meyipang. Hi, hi. Nai ayimtenaka pai mangashitsü. Kishi lapoker Yisui na ajar. Shidakani. Shirnoki maruner maneni ajar. Temeim olaki Yisui na ajar. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Dang temulung meyipang mapang mali. Nai ayimtenaka pai mangashitsü. Ano ka adentsü. O Tsüngrem, onok semdangang alemli ama. Ali ajak ayimsünga. Ali ajak ayimsünga. Asen denshi ja, kibur asen denshi tulu. Kibur asen denshi tulu, asen denshi tulu. Onok dangi yokang kibur, asen denshi mapaji keta tenzü tajang. Mojing telok aridokjang. Telok aridokjang onok rongnungi. Tanü ozü dak ne ainda shiapu okjang hi, hi. Kibur asen denshi tulu, asen denshi tulu, onok dangi yokang kibur, asen denshi mapaji keta tenzü ta. Ozü sabuba süngyanglu ajak semajang. Sabuba süngyanglu ajak semajang. Ne dang tsüngchir salitettsü. Tsüngchir salitettsü. Mulung sentsü kua hi kibur. Asen denshi tulu, asen denshi tulu. Onok dangi yokang kibur, asen denshi mapaji keta tenzü ta. Alima tayongzükba. Alima tayongzükba tulu koktettsüsa alu tamen chirutentsü, hi, hi, chirutentsü, onok yari ya, Kibur asen tenshi tulu, hi, hi, asen tenshi tulu, asen tenshi tulu, onok dangi yokang Kibur, asen tenshi mapaji kü dak tenzüktajang. Ajak amentsü, Tsüngremi ken tener ajak moajang. Revival ken jagibo, mashir mapang ka nung, Tsüngremi asenok ajungshir, mashir mapang ka nung asenok atentsü akoker, asenok ajak temulung nung revival kenji teti, rizünga dang lir, kar nung mener aodanga, kidang alidanga, mapa ya danga, tekülem kidang alidanga, koba mapa nung Tsüngremi mulungjang nung ajungshidir, idangji, kenji ka ta, ana ta, yamaji atener. Aser yamaji tena asenoki alimaji akoker. Aser Tsüngrem den longjemer. Kenji asenok sarasademba lir. Yamaji asenoki mapang ajak nung, ken kaket nung aliba sang, aser revival sheet nung aliba sang item akji temulungjang nung memory sa yua. Tatela nung temoatsü ngua dentsü tenüngdaktsü lir. Laishiba koba züngogo, idang nung ya jemdakar ni Tsüngrem o kar jembitsü merangtsü. Tanela o kar atettsü asenoki merangtsü, sarasademdi. O Tsüngrem, na ozü tiarir, na ozü jenokdak, na ozü tashi. Nedak melira onok taküm ya tazüngla. Na nungi pila onok taküm ya kecha masü. O Kibuba, ne temeshi tanü aina arung, nai onok sengjang. Ni ashitsüba, ni sayutsüba, ni ne tenüng nung ratetba dang tali, Tanela Temeshi parnok nem ratetjang. Ne Tanela Temeshi aini parnok nem rateta agüjang. Tsüngrem o putu ajak asoshi ain o yashi tanü teti Yisu kasa dang. Taküm Tsüngrem Tanela o jagi onok sayuangma ta sarasademer. Kibuba nai mulungba manasang. Amen. Israel nungertem asoshi Egypt ta asüba bilemtettsübaji, aji tesemba züka, mesüra bangla tansi züka, aser pongmang nunga mopung mangni. Kechiba parnok taoba tiaji bilemdanger bang, alar liasü süngji. Kilir masü alar. Anungji parnok atemaji tesensentsü o bilemdang lisar bang. Saka Tsüngremi Egypt nung jagi tsük mena tsüzü ka amongteta bener adoker, Kanan lima nung ni temayutsü ta. Tangazüngba Tsüngrem o ta shia. Ni iba tsük mena tsüzüji bener adoka atem. Aji Israel kina shiraji. Tsük mena tsüji, tsük mena tsü masü, saka Israel taküm tia indang ashi. Kanga nung tema liasü, tera dena kakteter, Tsüngremi jaka tasen ka nung, kong rishi kangshi mali, kong timtem mali, kong tepela lir, ani sünga litsüba, nüchia litsüba, iba nungji pai tema adoktsü. Saka ano yangi laishiba nungji, aser ni na tangar tenemtema nembanga kümdaktsü ta shia lir. Luxury sa, luxurious sa, parnokji yutsü. Talubu sa, ta shinübaji. Laishiba nungji, laishi o rateter jagi yamai shia lir. Mezüng tebu alar, Saka tanaben, Kibubai atsüteter temoktsüba mapangjibo jaka tasen ka nung, talibusa, pa ainba aküm jagi tangar angembang ta shia lir. Pa rongsen agi tangar angembang. Pa aküm, Tsüngremi ajungketba jagi pai tangar angembang. Sitar sünga alema parnok ain. Tsüngrem temoatsüji yamaji liasü. Tenüngsang Ken 8 nung ashiba jagi. Saka ano tukong 12 jagi alurabang, ajangla kechiba ta shia lir. Tangar ajaki, oli arulir ajaki, metsükshitsüsa, na? Temezüng agi metsükshiba ama, mesü perba ama, metsükshitsüsa, ne atsü raksa tokdaktsü. Kechiba ne atsüji raksadaktsü ta shia lir. Atsü raksadaktsü. Aika dang tesatsü. Atsü raksa yongji, tangar mesükshi asüngdo aji. Tanela tsüki raksa yongji, mesükshitsüsa kamaji. Taru tawar jagi, pa dak mesükshi ta asür aji. Anüng tashi ajungkoda aliba to, tangar ajak angembanga. Tangari par tsükmeatsü lua arur, pezüka bener oa adok. Tangari parnok dak kongshitsü tenzük. Saka Tsüngrem o nungji, kechiba atsü raksa ta asübaji, tanelar tsüki raksaba indang ashir. Kodang asenok tanelar tsüki raksar, temang tanela ajakji laoa adoker ya. Tanelar tsüki raksabaji tetsübutsü. Anungji Abijemtsü Shin 25:28 nung ya, shibai pei tanela mazükteter, pa yimti jara maketba ama ta shia lir. Israeli pa tanela mazüktet, Tsüngrem tsüngdang discipline sa melitet nung, jara maketba ki ama pa küma adoka ta asür. Jara maketba ki dangji koda litsüji. Tang yani window nungji aina ishika pudding tukonger tsüka toker mali ya. Tang asükba idangji mobunga tobaji na, temobunga to ya. Ta asünung window tapok tila ka nung mobunga toba madir nung jara maketba nung aliba kiji koda alitsü. Saka teshinübaji, Tsüngremer tekümzükba mali atoaji, jara maketba ta. Shiba tanela teraksa, shiba Tsüngrem den tanela teraksa jenjang nung alir, pa jara maketba, tekümzükba maliba kidang mejangar ma ta asür. RCC lungki kübok mejanger, saka aji jara maketba ki ama nung, injung agi tongpang aliba kidang mejanger, saka aji kilem maketba ama nung, tanela teraksa nung lir bang, takümji bushidangtsü, kanga dang tenüngdaktsü. Ni kong lir, ni tang kechi position nung lir, Kibubai ozü kibong dang kechi ta ashir, ni ya shiba, kü taküm tanela jenjang, tanü koba jenjang nung nokdaka lir. Ano koshia bushijen bushiangja, kodak madong tashi bushitsü tenüngdaktsü. Yaküm kümdang, taküm tajungba alitsü merangja adianutem tanela jenjangji. Na tambur küma to, na taina küma to, na tantsür küma to, küm ainba amaji tanela indang, kechiba yamai lir? Kechiba yamai lir? Mapang tajung yamai tangbo malitsü. Yamai malitsü ko ya. Taochi putu yakta dang sütem adoktsü. Tajaba ola anentsü. aoksa samatsü. Teti dangbo ja malitsü. Aoksa samatsü. Tajaba ola ya anen adoksa ja. Anungji, tanü ta ja dangji asenok takümji na, tip jara luzüka oa lira yangluang, window raksa lira yangluang tanela nungji. Yanglushia, yanglushia, taküm ja litsü merang. Yisu ya shi, Johan tapu 15 nungji tokong ka nungi züngrang. Kü dak liang, aser ni nenok dak lidi ta ashi. Tezü dak tangloka melira kongsangi tejang adangtsü makok. Yisu ya shi niji dang tezü süngdong. Süngdong dakji branches kongsangtem aika dang lir. Aji nenok amangba pur ta Yisu ya shi. Tongpen nungji, tezü nungji, kongsang jangi tangloka, sendakloka melir, tejang adangtsü makok ta Yisu ya shi. Yisu alima nung alidangji, par Yihuda nungertemji, aji tsükmena zülua yimbaji parnok culture. Par sobaliba asenok tsük lua yimer südi to, yamaji parnoka. Anungji parnok sobalibaji, tsükmena züluji ayimer, aji bendener, jala nula jabaso kar kimtsü mapang adok nung parnok aji, tsükmena tzü tzüji senzüka, yimzüka, loktiji jartema jemdaktsür, benjong akoker. Agi aküm yanglur, jala nula jabaso mesür. Iba tendak Herod chuba inba mapang, Herodia pa temple, pa tekülem kidangji, iba tsükmena tzü tu aküm taketji mena loka na, maloka. Aji mistri tajung nung aji angampoka, lung nungji, iba tu noksaji adoka, aküm taket tsükmena tzü züluka yanglu ta asür. Kanga jenjang keta, par kinji ajaki taküm lidaktsür süngdongji. Anungji tsükmena tzü tuji kanga parnok atema süngjangji, yamaji tekülem kidang inoker parnoki aküm taket, kobai parnok economy nung ajungkettsür. Jangratemtsü parnok mapangji. Aser sen nung, Maccabees nungi sen nung, aji ajinok ta yamala putu mapangji liasü. Anungji Yisui parnok tesüngmangtsü, tsükmena tzü jagi parnok jangratemdaktsübaji angur. Aser Yisui parnok dang ashia ja, niji ya dang shitakba tsükmena tzü zü, aser nenok ya kongsangtem kü dak. Kü dak tangloka li nungang, nenok ya lima nung ya sobaliba jangratema liaotsü ta Yisui ashibaji ibaji. Saka Yisu shinbaji, alima tezü nung masü, kotaker tezü nung nenok tanglokang ta ashiba ya. Heavenly vine, kotaker tezü dak nenok tangloka liang. Alima tezü nung dang nenok tangloka lira, samatsü, matangtsü, süngjangji ta shinüba Yisu ya. Asenoka jungjunga bilemdangdi, alima tezü dak tangloka lia süng, kotaker tezü nung tangloka li. Alima tezü nung dang tangloka lira ajibo season ka dang asütsü, aser aji sama adoktsü. Saka kotaker tezü nung tangloka lira bang, aji teti asoshi Na Tsüngrem den lir ma, na Tsüngrem den lir ma, pa zü nung shitoka. Na Tsüngrem den lir ma, pa zü nung na shitakba shitogo koma, nai joko tanaben temenenji mebenshir südi, toktsü koma. Kotaker tezü nung tangloka lir ma, ibaji ko. Kotaker tezüji Yisu aja. Pa zü nung na shitogo koma. pa zünung shishido, ne menen ajak shitoker ma. Ne menen dak shitoker koma, toktsü koma ta shiner. Sarbang na, kodaker tezü nung tangloka asütsü. Hallelujah. Alima tezü dak dang tangloka lira. Tsükmenatsü atangba kisüng nungji na jangartema lira masü. Tanelar tsükmenatsü, tanelar süngjang atangtsü tenangdaktsü. Alima tezüji na, alima süngjang tenüka kia anguba. Saka Yisui shinüba ka lir, tanelar süngjang tanga asenok alitsüla. Aji, kodaker tezü nung tanglokba. Sarbang ajibo, teti asoshi alitsü. Season ka sülen ka arudang, aji rema maotsü. Saka alima tezü nung dang tanglokra, season ka dang sür aji rema adoktsü. Yisui shinübaji ibaji lir. Aser Yisui ashi, koba tali adanger, ajibo ni tali atangtsü atema merüktettsür, jemteta merüktettsür ta ashi. Jemteta merüktettsür. Ano merüktettsür ta asüdangji, ano koshi asenok taküm ya na, temenen nangzüka, pei taküm bushiteta, ano koshi ya taküm ya alitsü indang ashir ja. Temenen lima nung asenok alir ja. Kodak madong tashi takümji. Sobon. Sobon agi tzü chukur. Saka sobon case, sobon ayuba to sa shitoker ko. Sobon a shitoker ko. Ni missionary, ni pastor, ni tenzükla, ni tenzüker ta danga masü. Sobonji pai temangji shidoktsür, arji pai odaktsür. Saka sobon a merük merüka shidokar süng. Sobon case ya shidokar süng. Menener ko. Takümji kanga dang bushia litsü nüngdaksü. Sarbang Yisui ashir, koba adanger, tali adangtsü atema ni meshitettsür ta shidang ano, kolem sütsür ta asü ano. Meshitettsür ta asüba na kolem asüba ya. Asenoki ai süngulu do. Mesüra süngjang lijang adangba ya na, kat sünga aor. Aser kat asüdang do, talila tokoa aliba tikirak lir aja leptoker. Tarukar lir aja leptoker. Iba ya kechi, Tsüngrem dang submit asüba, Tsüngrem dang tashiangaba ya. Kolem südaktsür. Laishibai mulungba ne takümji azüokdaktsür. Sür bangla, kolem asüba süngdongbaji teküm na tuluba danger. Tasen kümshia danger süngjangji. Yisui meshitettsür ta asüba ya, tsükmena tsüzü ya, kolem asür season arudangji. Sür bang teküm naji tajungba danger. Yamaji, tanelai asen mokokmi na jungkai adoka sayur. Aser idangji, ni kü taküm bushir, ni nangzüker. Na, kolem asüba waji. Tanelai ni arütsür, tanelai ni mudongshitsür, kolem sütsür. Kolem asüdangji, tashia do aji. Tashia do, aiptoker süngdo. Tera talila doka li nunga aiptoker. Tarua li nunga aiptoktsür. Saka kolem asüdangji, tashia waji. Tanelai azüoker. Tanelai kü den jembir, ne den jembir. Saka kodang ibaji ai ta asenoki tashi angar, Tsüngremi kolem asüba mapangji, taruba küm tatangba asütsü. Taruba ita nung tatangba asütsü, nai dakla dangang. Tanelai na azüoktar ma. Idakji nai aita shiang Tsüngrem dang, taküm bushiang. Saka Yisui ashi, koba tangloka mali, ajibo na, bena arur, mimong nung inoktsür ta ashi. Tangloka malibaji, pa den relationship maliba, fellowship maliba. Kinungtsü kinungpo apuani alir. Talibo alir ma, saka temulungjang pila adok, Declare bo asü kena lir ta. Saka balaba den sako. Kasa balaba den sako ta aika dang liarur kibongtem ya. Tatishitsü. Alima nung yamaji aika lir. Tsüngrem den yamaji lir bangla, temoatsü masü sado. Apu ani o, apu ani na ta süng. Temulung dang pila adok nung, pala adok nung. Lokti nungbo declare bo asü. Na? Kena lir ta ji. Saka maliba ama jajar. Temulung dang pila adoker. Külemi sürjoka majunger, külemi mayiper. Tanela jenjang nung asenok aika yamaji alitsü akok. Christianbo Christian saka Yisu den telongjem maliba pur. Apu ani temulung dang pilar aliba ama aika alitsü akok. Yisu ya shibaji, kü dak shiba tangloka mali, ajibo mi nung inoka arunger ta ji. Mi nung mi nokdang. Yisu dang ya ozü nang ta kaja. Yisu dang kü timtem ashitsüla. Na kechi timtem ali Yisu dang shiang. Yisu ya ni makok iba kangki ya laodaktsü ako. Ta shiang ja. Yisu dang shirar bangla, ne timtemji pai angatettsü. Yisu Khrista idang ni yarida, ni ashitsüla, ni ashitsüla. Na koda masüba, longko kar nung alitsü akok tsüktaker. Yisu den na tesendaktep raksar alitsü akok. Saka shiang, Yisu idang na yaritettsü. Tangar shinga ya na, iba junction nungji, crossroad nungji na meyaritettsü. Yisu idang na yaritettsü. Yisu dang shiang. Yisu ya shi, ni kechi koda kübo ozüng benshir, aser pa meim nung alir, Tsüngrem temeim nung alir ta shi. Aser ni shiba kü dak ali, pai kübo sentsüwangshidaktsür ta shi. Kübo sentsüwangshidaktsür. Hallelujah. Kodang asenok Tsüngrem den sendaktepa lir na kanga junga. Pa dak kodang alir, kübo sentsüwangshidaktsür ta sür. Tsüngrem sentsüwangshidaktsür. Kodang Tsüngrem sentsüwangshidaktsür, aji ne kurang aja. Aji ne takokba aja. Kodang tebu Tsüngrem sentsüwangshidaktsür, Tsüngremi ne dak menerem lokshar banger. Tsüngremi pa nüksang külen, tenük külen ne dak yokbaji onsara jenjang tulu asütsü. Temeim adianutem, pa sentsüwangshi atema asenok yanglua aja. Nai kinük ka nung danga pa sentsüwangshidakjang. Tsüngremibo kinük lenti kecha balaka melika. Saka kong na lir idak nung jagi Tsüngrem sentsüwangshidakjang. Taküm Tsüngrem ka nung bendanga agüjang. Kü ajak pa nem bendanga yutsür. Kü nung atemba maja litsüla ja. Inyaktsüla ja. Sür bangla, Tsüngrem ya asen taküm ajanga Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsü. Pa tenük olutsütsü. Idangji Yisui Tsüngremi amen, amen, amen ta ashitsü. Yisui shiko, ni kechi koda kübo ozüng benshi aser yamaji ni pa meim nung alir. Yisuji Tsüngrem. Tebu Tsüngremi melaba ozüng nung pai ali. Yisua laishiba ya benshi aja. Yisu mapang nunga tejen laiji liasü. Yisua laishibaji benshi. Aser ano tebui pa den direct jembi. Anungji Yisui alima akokbaji temenen madak, shisabulu madak, tashidak madak, tashiyoksüba madak, kenu tesashi madak, makamait madak, ajak madak, takok angubaji. Ni kechi koda kübo ozüng benshi ta ko no. Tebu Tsüngremi nungloktsüba ozüng pai benshi nungji, pa meim nung ali, Tsüngrem temeim nung ali. Tsüngrem temeimji tulu, kecha tena matishitet. Nisung meim, minister ba meimteta kecha teshisa makok Tsüngrem temeimji o. Tsüngrem temeimji tulu ja. Yisui ashi, nenoki na, kü ozüng benshir bang, nenoka kü meim nung alitsü. Hallelujah. Nisung temeimbo sitema adoker. Alima temeim sitema adoktsü. Nübui meimba, nütsü meimba temeim sitema adoktsü. Nanük nükui meimba sitema adoktsü. Ne madak tulur meimba sitema adoktsü. Parnok mali akümtsü. Nai shiba dak yimlar. Na shiba atar. Yisui shiko. Nenoki kü ozüngtem benshira nenok kü meim nung alitsü. Nai nübuba temeim nung alir ta na bilemer asü. Nai nübutsü temeim nung alir ta bilemer asü. Jalano jabasotem. Nübu nütsü na temeim kisüng nung nai alir ta bilemer asü. Tsüngrem temeim nung nütsü nübu asenok ajak ya alir do. Nai shiba dak yimlar. Ali yimli sitema adoktsü. Ali temeim sitema adoktsü. Yisui shiko, shibai kü dak amanger, kü ozüngtem benshir, pa kü meim nung alitsü. Tsüngrem temeim nung liner sü, alima temeim bushina. Tsüngrem temeim bushidi. Ya teti asoshi temeim lir. Kü dak liang Yisu shiko. Pa dak lidi ja. Yisu dak lidi. Kodaker tezü nungji asenok tangloka lidi ja, temeimba ti anutem. Alima tezü dak tang tangloka lira, na samatsü. Na ano jungi samatsü. Yisu den mapang tajung indokang. Yisu den mapang agiang. Na kecha Tsüngrem den mapang indokang. Na alima pai sünga lir, saka Khrista asoshi meimchir temulungjang nung tali taketa mali. Na ali mulungjang agi sünga lir. Ali indang bilemba agi sünga lir. Khrista asoshibo talidak maka ta ashir to. Yisu tema chance kena agüjang. Yamai mazüngi, mazüngi, mazüngi. Alima denshi na melangtepa lia Khrista anogo aruter yaktarutsü. Yisu yaktaruer. Yisu yaktaruer, temeimba ti anutem. Na temulung ola teli. Ali mapa dak dang temulung lemer teli. Tsüngrem den mapang indokang. Na kecha toktsütsü, nai kümdang melir bang. Pai ajaba ola nena toktsü. Tajaba ola nena toktsü. Kümdang asenok alitsü merangdi. Ya Tsüngrem o lir. Ya mapang tajunga. Tsüngremi agütsüba anogo menüng meshitetsü. Tsüngrem moajanga, asenok ajak moajang. Tekülem tembanga asenoki, ken number 417 adentsü. Mener dang tendi, 417, ni na dang nüngdaker, tanga kecha menüngdaker, Yisu dak ni na dang nüngdaker ta adenba ka ya. Ni na dang nüngdaker, taochi Kibur, na olai sünaptsü, tang hai masü. Yisu na dang nüngdaker, ni na dang aginer, kümtepba ni moajang, ni aruta, ni na dang nüngdaker, Kü den liang. Kü den liang. Na lira makok. Tali tangbai. dang nüngdaker. Yisu na dang nüngdaker. Ni na dang akiner. Ni na dang akiner. Kümtetba ni moajang ni arudar. Ni moajang ni arudar. Ni na dang nüngdaker. Ni na dang nüngdaker. Maneni dang. Maneni dang. Na yakta marura. Na yakta marura. Taküm makaka ni. Taküm makaka. Yisu na dang nüngdaker. Yisu na dang nüngdaker. Ni na dang akiner. Ni na dang akiner. Kümtetba ni moajang. Kümtetba ni moajang. Ni arudar. Ni arudar. Tokong 4, ni na dang nüngdaker. Ni na dang nüngdaker. Temeshisang. Temeshisang. Ni na meyong küma. Ni na meyong küma. Taochiba chir. Taochiba chir. Yisu na dang nüngdaker. Yisu na dang nüngdaker. Ni na dang akiner. Ni na dang akiner. Kümtetba ni moajang. Kümtetba ni moajang. Ni arudar. Ni arudar. Asenok ajak tenüng amudi. Tsüngrem o na den koda jembiogo. Yamaji na alitsü. Tsüngrem dang taochi mishiang. Yisu ni na dang nüngdaker, ni ne den dang alitsü ta shiang. Na dang marura, ni makaka ta shiang. Ni tasüsa ta shiang nai maojira. Nai Yisu dang urgent-sa, ni na nüngdaker ta shira, Yisui na yaritsü. Na dang nüngdaker arung ta shiang. Arung Yisu kü mulungi jang arung ta shiang. Yisui ne den alitsü, ne den chia jemtsü. Na azüng meyaka meyutsütsü. Külemi sarasademdi. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sentsüwangshi, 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 taochi, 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 taochi. O Kibuba, ne chirtem nungi nai makintsü. Hallelujah, hallelujah. Kibuba Yisu nai ajaba ola onoki angashir. O Tsüngrem, O Tsüngrem, nai tesüngmangtsü, tesüngmangtsü, tajungdak atem, tajungdak atem. Saka Kibuba Tsüngrem, saka Kibuba Tsüngrem, taru taor ajaki petangtsüsa, ajaki kongshitsüsa. O, onok taküm, onok taküm, alima nung atsür modaktsütsü Kibuba, teküm tangtsü shisatsü, teküm tangtsü tangatetba nai agüjang hi. Yisu, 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 na onok den liang, Kibuba Yisu, na dang nüngdaker, na dang nüngdaker. O Yisu, kü dak liang, aser ni nenok dak lidi ta, ne taküm o agi onok den jembiogo. Tezü dak tangloka melira, Kibuba kongsangi tejang adangtsü makok ta nai jembiogo. Alima tezü dak masü saka, kodaker tezü nung tangloka litsü asoshi, nai tangatetba koba agütsür, ne tenüng asanger. Kibuba tanü nungi tenzüker, ne dak tangloka lia, takümji merükteta, takümji meshiteta, ne dak alitsü Kibuba nai yaruyangma. Tsüngremi jembiogo, Tsüngremi ne kodaker tanela ain meküploksogo, ne tenüng dang asanger. Kibuba, ne tanela anointing onok shiadak tena aliba asoshi kanga pelar, ne tenüng asanger. Iba temoatsü nung dang onok ne temeshi tenlaki toktsür, na onok teliang ta, Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasademer na yimloma manasang. Amen. Kümtetba Kibu Khrista, aser Tebu temeim, aser ta